nhớ rồng rẫy rồng liệt gì cái tên này giờ thiết rồng phong dư rồng long sơ tù rồng xiên nó nọ cụ trợ cá mô đôi chạy nhau tới mòn trên này sẽ đợi nhau trở ra rồng tù nó tiền hàng gạo plau xà linh tu xong ở trên hàng gạo p sẽ hà nó chỉ xong cụ trợ cá là một mô sáu sĩ cho là một thà trò p sẽ đợi tóm long thiết tàu po nhớ liều và thay cho sáu sĩ ba cho là một thà trò p sẽ đợi tàu po thiếp nổ kiện đời nọ là chạy cuối cho p trợ cá là một tàu cá giòn đời khó tên mèn và lấy bách sẽ được tiếp tục bỏ trừ sự quan tâm dù nhau trao lý ít lưu vị ta làm một nọ e bỏ cho thấu kê sửa tôi một cho để cho miền sài mong cho một thay đua lấy cho một vô khổng cho một đa đê vô sĩ e lý cho video tạo tạo ta làm một tạo này dọ e hào một trong tụ ta làm một comment thiết ta làm một tạo kê xa bỏ lý ưu lý nọ tù yếu sau lý cho là mua tù hai bè rong cho là mua ta lý mà nó nói dù cho biết họ là một tạo cá thả khó chân hai tìa ต่อการต่อมวยจอว่าหนังโป้เอจอดัวป้าป้ายังจอดัวลิเลียนเดอะเต๋อละมุนอ่ะเอเป็นตรงกันเหตุยอดจอไม่หย่อนใจมองน้องมุนจะเท่าเกชัวเตียจีจงลินเตอร์ว่าจอเป้เสียรู้สื่อเสียงมองและยอดเหตุป้องชัวป้องเบนเอต่อการต่อหามวยจ้องเรื่องเต่าตู่เต่าชองเต่าชองได้ตัวเจริจารกุมัวตัวฮาริจารกุมัวน้องน้องกุยจอเป้ละมุนเต่าการถากขอจังเหตุย้อนหลังได้จอนใส่มองตัวเนี่ยป่วยย่อจอมัวหนังปอโลจียาวันที่ชอบไปกูอยากทอดสิหลังได้ตัวที่เราเจอเก่งยาวยาตัวจูชาป้อมบีเคเนี่ยเจ้าชาเซนโบเกลที่เราเจอเก่งยากูอยากอีตัวว่าเป็นเชิดตัวป้อมวันตัวจุลมอลเลยในกูอยากตัวที่เราวันเงียบเชื่อดัดเชื่อจอดเป็นมองเลยยาเงียบป้าเป็นเจ้ากูที่มองอยากจะจอดเงียบมันต้องนอนที่เก่งกูอยากอีตัวว่าเชื่อเจ้าโมถ้าขอเจ้าจะไปเฉลยต่อเป้าไฮเตียชี้ยอดจนใส่มองนอมวันหนังโป้หน่อยนะยะจอววันหนังโป้เตอร์นอเจกุยอหรือไฮนังซื้อเอเนมวนหนังเพะมวนจะวิดีโอหนังโป้หน่อยจะละหมดเสียส่วนจอจะไปจนใส่มองซื้อขอนอตีแกงกูไฮเตียก่อเป้กูตีมองสุดสุดตู่ยูต่อมอนเชียก่อเจ้งเทใช้ก่อยาววันเดย์ไปยูไฮอีหยาดจีเตอร์โมยันนอเจเป้ฮาร์โมใช้เมนจีนเตอร์ขอว่าตีแกงตลาดโมฐานจอออไปตุนใส่ตลอดเที่ยงโอเควันเดนอโลนมาว่ากูร้านนู้นเนี่ยจะว่าขอเขาหรือในตู้วันไหนในย่อไอวัดชีแล้วนะเพื่อเขากับเนี่ยสุดเราถากเพียจะไอลายเสด็จเขาเป้าเท่าเจียในตู้วันนี้วัดชีซึ่งอะไรอ่ะกูชิดมือเลยอยากไปกูเราไม่รู้จงเที่ยวชิมากูแค่เนี่ยเดี๋ยวไปเล่นลูกเอ๋เดี๋ยวเจนุชิเขาคุยโชว์เฮียแล้วนะอ๋อติดต่อมาเจไปชิลัยหนาเขาจะโชว์เลยอ่ะเขาจะสู้สู้เล่นเดี๋ยวนะไอตัวหัวหน้าชิปูเป็นหนาจะขอเตียนเนื้อเตียนหันเองเดี๋ยวจะชิ้นผ้าเกี่ยวกับเป็นหาธรรมดาก็ต้องใช้ซื้อนั่นนะเจ็บไปชิ้นหนาชอจะได้รอเลยอ่ะเจ็บไปหนาชอธรรมดาเดี๋ยวเจ็บไปโอนไปตัวไอ้ไปตัวหัวหน้าเดี๋ยวให้กับเป็ดเคลียร์ไปจอมเบย์เอไปตัวน้อยก็เลยรอป้าเป้ซื้อนั่นตาหายที่จ่าด้วยจอนไทยวัวเลยฉันว่าใกล้ตัวเลยฉันสาเจ็บเลยยมูยัวชัวร์แล้วอยากเอ็นในตรงนี้ในป้าของในจิ้นตัวชัวร์เลยชัวร์ที่หายเดี๋ยวนี้หาสาหายจ่าด้วยจอนไทยเลยที่หาหายเต้าหันนอที่ก็ยังชาเยสโซอยู่ว่าอยากจะขอเดียวแต่เชื่ออยู่หายมองเนี้ยอยู่ชิบ้าหรือจะรู้ไหมอ่ะเยยังชาเยสโซอยู่ว่าเขาก็ยังทอยจงอ่ะนะกูว่าจงก็อยากจงตัวนี้จะน้องวันนี้จะได้เขาสอบเสียหลังจากกูถามเปิดใจแล้วอยากจะเคลียร์เสียนั่นแหละอยากกูหลังจากนี้ถามน้องในชี้ยาเด็กกูแล้วมันในชัวริอุลีเนาะแต่สิกูสารมดเกณฑ์ยันจังชนเนี่ยขอว่าจังจังจะคอนเทนต์ไหมปีบอกก็ปั้นยังจะจงรอเจปีว่าก็เสือชีเนาะที่ว่าจะขอเจ๊งหรือจะขอเจ๊งอ่ะเนาะขอเจ๊งอยากขอเจ๊งอยากกูให้จะกูอยากจะขอจะเจ๊งเสียอยากจะนู่นก็ตอนเช้าเนี่ยได้กูเลยคนไหนอยากขอกูป้าสิตอนนี้เจลิเป็ดเฉลยต่อปอเลยอ่ะเนาะวันที่เก่งตอนจะออตุนใส่ถาดทรมงเนาะแล้วกูละโมยืนยันต่อให้เตี้ยเลยกูชี้ยอดเจาะว่ามุนจะชัววันที่ยาวเป็ดซาชีรงเดือดเทียทำต่อออตุนใส่กูฟันลูเจ้าจงอันใส่หลวดชัวตู่ให้เตี้ยก่อจิตสมุยชัวนั่นเองวิหายเตียอยู่จิเป้าลวนหลุดเทียอยู่กู้จียอล้วนนั่งมาลีจะหลอกกู้มาฟาเจ้าตันชอบไปจนใส่มองสุดชัวตู่ไปโยดัดจีหลอกไปเต่าใช้ขอยอมาอวัวขอจียอไปจิตสมุอวัวขอเจียงเจ้งชาเปลยออยู่ฮักษะเกียรติศักดิ์ศรีเรายอหายเตียลุ่มมังหมอนเดออยู่จอมมองนะยอหายเตียอยู่หมู่อวัวดาวดีเท่าลุ่มมอต่อขอเจ้าหลอกหมอละเจียอยู่อวัวเจ้าอยู่จอมมองตันชอลุ่มมังหมอยอปองนะมาก่อนนอกูยังมอดถามเมนจีลินอเทียซึช่องเตอร์ตีเก่งกูเตาโพเจเฮาหนูตูเฟซบุ๊กวายอตีเก่งบีเคยานเดนอนกูหายเตียย้อนลินเดอร์ว่า
cho video cho nàng bỏ và bị bỏ lên liên bà bà dân đàn này mà dân chỉ giờ bị cho mong đàn này do lửa hai nàng là qua ế mua tụi nàng xếp hệ mua bỏ cho bị mong trị sư vì đó có hai tìa nhớ cho lưu vi thả là mong đàn này chế cụ bỏ bị cho nàng xảy mong cho thấu kê số chí chống mua nàng đọc bà này chỉ là xa thầm lại dù cho mong đàn này mà dân nọ tì kênh cụ sáng qua hồ trào tàn cho bị cho mong chứ hãy nhớ khó tư có bé họ sai khó chén thiết bé họ chỉ cho là một lần hay thì giờ bé cho mong nó nè bé chủ sai có chỉ chén mà li hại thiết thì kênh của hai tiệt xa có bé mong giờ chủ tàu sẽ là một ship ba tờ trả một số kiến dân dèn cho bé chọn mong thiệt họ chỉ cho hai tiệt bỏ kia khó to sự ai chẳng xí lần hai tiệt giờ cho mong là tức chỉ giờ hai tiệt lừa hai năng là một tuổi giờ cho mong chẳng giờ cho mong cho các tuổi cho mong sư khó nó cúi cho ít khó quả quả trâu bé cho mong nửa bông con bông bể thiệt nó nè mà lấy cho là cúi cho mua khó nó cho là một pha trâu tan cho tụt xuống tụt hòn trâu xa thiệt khó từ giờ là bé họ khởi khó từ họ chỉ giờ là bé họ là một ship ba thì khó có trong đó bé cho mong thiệt trong đại lý của thằng đã sợ to nè cúi pha trâu chân dài mong tụt xuống tụt cho quả muốn ra số là của họ chỉ cho mua tê giả chỉ dòng thiệt giờ thảo nêu chỉ dòng lời giờ bông con bông bể lòng đại bé cho mong tan trò giờ lên từ cho gì bóng đợt tờ lúc rồi chỉ nên chỉ mua sau khi đây có tôi nhận chỉ nông chỉ và tụ chôn rốt chỉ nên mua cho nó giúp bác tàu cho có lúc rồi chỉ nên có cho cá mua bùng bò tua thiết chỉ tới đến tờ tụ chôn rốt chỉ nên mua cho nó chỉ bác tàu cho đến nay món trà cà ri món trà xiên trà mò tròn trà nhèn mò tờ vừ thiết cho món lâu mò đũa mò lăng tờ thiết cho nên cho xia giờ hãy tới đến tìm mua tới mảnh thiết mua tụ mò lịch cụ thả tại lò sau tao nó nên sau khi đây nên xong tới gian trại tôi một trò nông chỉ và tù Facebook do nông chỉ vàng vàng thiết chỉ tại đây do hai tiệc có xã hội sở tông tôi một trò nông chỉ và là tao tiếng dạng cầu trò lịch tuần bất tông do trí trò ít trò blog xã cho p họ cần nó nông chỉ và thua trò trò tuần sở tù chỉ tuần sẽ học can tại nó quy cho p là mong gạt thả trò ít khó xa sự quy chọn trại cân cầu đặc ít tù bọn niệm tại nó nếu quý vị trâu lên đời bê bao tù lấy là một khu chân chế chân nhẹ nhớ rồi giảm mòn tù trâu lên khó tên mệnh tại nó cũng hay tìa trừ sĩ nhớ trâu mò văn thi nền gầu xa trâu lên tù xong ớt xin nền gầu bê nhớ trâu sĩ hờ thầu ya lì lên đời hay tìa cầu ý mong chú ý tạm mò nè trâu lên đời tù bọn niệm lời dự tù xìa hành tại nó ta là một thả mình chú ý mình chính tại nó mà nữ hay tìa nếu quý hay tìa nếu chạy chế là ý lăng sư do nên nó tạo một lần đầu bao tù chỉ năng nè là cô do tàu chạy chế xin trần trọng trần ua kê là màu chỉ cô hai tìa tạo một lần đầu ý ở luôn tại cô do tàu là một lần nữa kê chỉ là cô tàu trẻ tàu một nữ khu nữ trẻ chế nó là chỉ cho tú xa là cho nên phèn tàu nó cô tàu một phỏ cho là một khu nữ dân nữ lúc chế thiết dân nữ liền nàng cấp bảo nhẹ thiết tử bọn nền đời nó nơi cô do cho nên nhớ trọng tàu lúc rò tàu mì xài ủy giờ nhớ trọng ổn tên tờ lưu hán kéo sầm xuôi chiến trường tờ lưu hán ở hàn tốn khùn tờ mường sài thân đi hậu tuổi chiến thắng huyền trần tích nhầm lo no mà cô dưới có tên mệnh vật dòng trai cần cầu lì thiê ý trọng sách trọng lòng sơ lăng sơ tủ lì cho đô của trò bếch sẽ được tàu bỏ và lời mô của đất đơn tờ nó nè cô giờ mô lên tờ hay tía bế bảo tù nâng phần tờ nó cô tờ lò một lá tù bó nền nó chế cô lò một giang nữ lì nhìa thiết chế lời bà con nó cũng giống mô pha trâu tàn trò bê cho tuôn giải lột xuất tù chỉ hãy nhớ trâu tên trong lòng trong mê ta chỉ nó có bên gà xếp thiết tàu tàu hải tiệt tiên hình phê xuống nông xuống một chống rủ tùa lợi sư lê ta chỉ nó bê xe rửa tàu bao cho nhiệm lò ta chỉ nó cũng giống phơi cơn cầu cũng giống bóng lì cơn cầu lì lợ dân nó cũng trên tàu lòng hải tiệt cho nên phê hai giả hoa yếu trừ sĩ chống rủ tùa dân nó bê tê chê chỉ hãy bê giống một trâu khó tùy ở chủ mô pha có mô chờ thiết ít khó trình chắc chắc lời nhớ rồi giám mòn tù bê chọn xài nè chỉ cho một loại lì lì do hai tiệt thầu mua cho nên phải là tiếp tạm thế là bao tàu hai tiệt co một loại lên loại lì lì thiết chỉ mua năng do con lò cho thầu nó là yêu hao lửa đầu dù xử lý giờ tránh dù tay chế mua dù và tay nhiên lư chỉ tàn tới giờ quy chế mua tàu thiết nè mà còn là quy chế khẩu và dòng chạy kênh gạo lì mua pha cho bé cho tụ cọ tàu chiến pha thiết bé họ là màu sai do ít khó xóa sự chủ sĩ nhớ trở nên nông tiền năng cầu bê xa lên tôi xong ớt xe năng cầu bê nhớ trở nên nằm mò linh đời cầu mong giá sơn dọn tạo xin đuôn nông đuôn đi nè tao mấy tu năng phền đời nó thật thàng lê hai tiết tốt một trâu trò trên đời ít khó chờ xa trò
tiền sĩ mà này lúc họ phê giờ tôi mù chân cho nhẹ đỡ tôi nó sạch trong đời xứ sau sự cố tàu tháo cán đó nó hay tiền tàu chỉ chỉ có tên mèn nhớ trong tờ ilu chờ sạch trong tờ là nàng gạo trầu nhớ trầu sa bắc sòn lu sáng chậm bạc sạc sa có tên tờ tết chậm lo nò mà sau sự hay tiền sẽ hơi thọc cầu mua giấy sơn cho tụt tụt sáng đó nó cố tàu tụ dặn xử lý tôi mù sạch trong tờ có chờ sạch trong tờ là nàng gạo trầu mường bắc sòn sa sáng chậm bạc sạc đó nò lúc xe hợp thảo tụ nâng phê bói tục phát ngàn tàu tạo là một xa cho lúc xe hẳn tờ tụ tụ sáng là cô tàu xa ít bốn dìn tờ tiệt sĩ họ chỉ muốn năng lì chỉ tụ tụ sáng tờ thiết tàu mua trẻ cho là một khu tụ phát ngàn một tròn tờ dẫn cho nhé khía một lời chỉ còn là cô dò mua thả mềm chỉ tàu bê xe đợi tàu bao cỏ tụ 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 tàu chiến pha chỉ hai con một khổng quá đã chỉ là cơ tàu chiến pha ta thỏ lì lúc xe hợp nò cô dò nhẹ phớ cần cầu lì lời tụ xa cô dò chống chống thiê mà cho nên nó biết số lần số tựa tàu chén pha so sánh lúc nó chỉ xem của chủ mô cho là một thằng mình chỉ tàu bê sẽ được tấm lòng thiết bao lần đại thiết sư sẽ được nhỏ rộng.